Yan na, mga warita ng TV. Papakita ko yung tamging tratrabaho. Adin yung takti yung tagarawis, nagwapo. Nasawa niyan ti Abi. At nga tamalo nga pa na sintada, nga ginakot na ni Kuya Ansing. Nataglawat niya kang Kuya Byung para magagtikang na pagasintada. Sa'yo nalang pag-uto din steel bar para akteyo, kay bagalat yan nag-uto din po ng saging arawis. Kaya rin natutuhay pagtrabaho Kuya Byung, kay nakakita chicks na may itlog. At to pa, nakbader, digod na palupig, mabusog diya. Gimban niya kang kot nga dambaldi, kay magtatrabaho na kami, kay mulpat na magaron, bayan ka masabtan nga diri kami nagtratrabaho. Pero pasangin na kami paghalo, para yak lang kami tamagaron nga mga hinrabaho. Nakapadyama pa pagod akit nga da, manako tagkakadtuan pa nga turog. Usa ka bulan na pagod ito nga waray kalalabhi. Gara na na still bariteyo, igtatago nat niya, para kami maigparatong. Sige nga dat pagtinawa ni Bader Ansing, itiya da pagkitat mga babae mga hubo. Sige nga dat iya turutudlokit kamera. Insumatan niya tiyo, na makikita na ko ni Rawawawin. Kinsugot nga day Kuya Ansing, ni tiyo baang, pagkuwain paniktik. Titik-tik kong daw ni tiyo tamagaron. Oy, joke lad to. Mga waray tanang TV, dirigod laro mamay trabaho nga construction. Kay pwede ka madisgrasya, masakit, na bumigay tim lawas, kung di rin nanim kaya. Asya kami, dirigod tang pagirot ang mga kalugaringon. Pero may panahon good, nagkakasasamaran kami, nanda mo pa nga iba. Nada, nagtinutok na tira kamera. Napapausay ra, nagwapo man niya yan hira. Takmayayakan la ang mga construction worker. Ayaw niyo ikawod, iyo trabaho nga construction. Kayo sa ito, ang mga marangal nga trabaho. Kay sa liwat, ang mga ngawat ka. Makakadistroso ka lugod, hay iba nga tao. Sanglit, mga waray tanan. Pag construction na lang kamo, kaysa't mga ngawat. Ngada, nagtikang na kami paghawan. Ngada tungod tamging tratrabahoan, para kami di rin maulang. Sige kamit nga dat gabot, pala, gabot, pala, gabot, pala naman. Isan kami nga da kapoy na, di rin namit giniintindi. Tam ginuna-una la, para init ang pamilya. Nga may mauuli kami nga kwarta, para nga ira. Mga waray tanang TV, tigam ni niyo. It construction nga trabaho, waray asinsuhan. Sanglit kamo, eskwela kamong tuhay. Para kamo, makabilingin maupay nga trabaho. It nga da nga part kadamong tubak. Totoo naklayog-layog. Titibagit nga da iba rin simento. Waray makontento, kumuha yung pidno. Waray nalabo di ako ri eh. Sige na lang nga dati isi-isi. Tapos na iba magtibag, nanilig na hiya. Suritan giyap namon ng mga tubak. Kay duro na namtukob. Nanitiyo liwat, nagpipinanhigot yung steel bar. Na malo, waray nakaariglar. Imbabagtikan na. At ulo ti Bader Ansing, nagpipinambindero ng steel bar. Tamo nga salamat na niyo pagkita.